Soo aus mearere von junt aul woaren jehieet haben, de Rejierunk hia en Estado de Chihuahua, hia en Mexiko, haft jefroacht, daut aule Städen, wua äwa 50 Menschen toopkomen doonen, daut dee woaren toojemoakt woaren, nu von Stoot hia, daut de Coronavirus sikj nich soo bosich vespreeden deit em Launt. Un soo, wan wie wellen de Rejierunk jehuarsom sennen, dise komende Sindach un veleicht fa een poa Wäakj, woa wie nich ons tooptrafen en daut Jebied von Lebenswasser Kjoakj aun Sindach zemorjes. Wie plonen doawäajen een Aundacht auftohoolen, bloos äwa Livestream, äwa Facebook un YouTube. Doa woat läwendje Aunbädunk sennen, doa woat eene Bootschoft sennen von Pastor John. Doa woaren bloos kjeene Menschen enne Benkj sennen. Nu, ekj weet nich, aus jie daut weeten, oba de Kjoakj es nich daut Jebied von Lebenswasser, daut es kjeen Jebied. Aus Gott siene Säns un Dajchta, wua emma wie sent, daut es uk, wua de Kjoakj es. Soo, wie wellen dit nonkjikjen aus eene Jeläajenheit, om Gott siene Kjoakj wausen hia opp dise Ieed. Ekj well jieda een von junt Moot toospräakjen, komt toop met june Frind un Famielje aun Sindach zemorjes un kjikjt de Aundacht doa aun Facebook un YouTube. Jieda een von ons kjant Menschen, waut nich no de Kjoakj foaren doonen, kjant Menschen, waut sent wee jedonen von Menschen ooda aundre Kjoakj, relijeese System. Dit es june Jeläajenheit, om an enloden fa some goode Steaks. Un jie horchen Gott sien Wuat doa. Nu, ekj jleew, Gott sien Rikj opp dise Welt woat wausen derch dis Coronavirus dolla aus dee jemols ea haft. Soo, wie wellen nich ful sennen, wie wellen nich kjikjen aun dit soo aus een Dinkj, waut ons stieren deit. Wie wellen no dit nonkjikjen aus eene Jeläajenheit, om daut Wuat von Gott no de Menschen brinjen en onse Welt. Nu es de Tiet, wua Menschen Froagen haben, wua dee Angst haben, wua dee nich weeten, waut de Tookunft hoolen deit. Wie wellen daut Licht sennen fa dise Welt en dise Tiet von disen Virus. Veleicht sent doa some von junt, waut nu krakjt dit Video kjikjen, waut Froagen haben. Jie kjanen Jesus noch nich. Ooda jie weeten nich, woo daut steit met jun Vehältnis met am. Disen väajen Sindach jinkj Pastor John wieda met de Rieej von Bootschoften Christentum 101. Un wie kjikjen derch Gloowen jerajcht. Nu, jiedemol aus Menschen moak wie daut noch kompliziert. Wie haben aul dise Räajlen, waut ons hoolen doonen von Gloowen aun Jesus Christus. Wie wellen no 1. Korinta Kapitel 15, Varsch 2 kjikjen. Daut sajcht: "Derch dit Evangelium woa jie jerat." Okay, derch waut fa een Evangelium? Waut meent dit? Un daut jeit wieda un daut sajcht: "Christus es fa onse Sinden jestorwen, soo aus jeschräwen steit. Hee es begroft worden un stunt aum dredden Dach vom Doot opp, soo aus et jeschräwen steit." Un en Werkjlichkjeit, dit es soo eefach aus daut es. Dit es daut Evangelium 101. Dit es de Grundlia von Gloowen aun Jesus Christus. Oba wie aus Menschen doonen jiedemol een Oba hinjaraun. Jo, daut es daut Evangelium, daut es waut daut schaufen deit. Oba du motst noch dise Kjleeda haben. Oba du motst no dise Kjoakj foaren. Oba du motst eene Hauptbedakjunk haben. Waut emma daut es en onse mennonitische Welt jewast. Nu, wan wie doa een Oba bie doonen bie daut Evangelium, waut wie sajen doonen, es, wie kjennen daut met onse ieejne Macht vedeenen. Wan ekj aul de rajchte Dinja doo, dan woat Jesus mie een Dach noch aunnämen. Oba en Werkjlichkjeit, Jesus haft ons aul vejäft un haft ons aul aunjenomen. Wie brucken daut jleewen un am aunnämen. Daut es werkjlich soo leicht. Soo, wan du daut noch nich aul hast jedonen, bäd rut to Jesus. Aunerkjan, daut du een Sinda best un daut du jleefst, daut Jesus kjeem, storf un stunt opp fa diene Sind. Wan du daut jleewen deist un du daut bäden deist, daut soo eefach es daut, du best jerajcht bie Gott. Du hast eewjet Läwen bie am, besied em Himmel. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.